Rannaväljä tää auhinnakala. Mä ei tahnut väga pikalt olla sun varjossa, aga nyt se hakkas mulle sopima. Ausitteltes mä olen kuullut nyt 1/3 Maria podcastissa ja ainoa neid, kus mä olen koha peal olnud. Mä jätsin veipimise maha. Miks sa nyt alustasid sellega? Mis sinu kõige piinlikum olukord oli see aasta? Ma istusin Maria autosse ja käib räige põhaks. Nagu ja räige siuke rebimine. Laura on 93 cm. Ja ma olen 93 cm pikk. Siis ma lähen sinna leiti, et hello. Ma olin mingi, et okei, okay, kas ma telin helikopteri või nagu kuidas ma saan sinna? Kujutad, et sa oled stuck lennujaamas. Ja esimene mõte su peas on, kas ma telin helikopteri või? Riiga sa ei saa isegi tellida helikopterit, aga ta teab, ta uuris. Ta on nii viilik. Tere kõik asjaosalised, aitäh, et te olete siia täna kogunenud. Ma kuulutan rannavälja ande talvepäevad ja ühtlasi kõige lahedama sleepoveri avatuks! Ilusat reedat! Täna on lõpuks ometi uuesti reede. Üks päev ma siis jäin lumevangi, sest ma sõitsin oma elektriautoga MyFitnessisse ja ma alati laen seal oma autot, aga kuna nii külm oli, siis see laadja vist oli nagu ära külmund või mu auto oli ära külmund nagu sa aukus sa laadja paned, nii et see ei hakkanud laadima. Ja mul oli nii vähe akut, et minu ainus võimalik senaarium oli sõita oma isa juurde, kus meil on nagu kindel laadimissetup, mis alati töötab. Ja me läksime sinna koos Annaga, sest muidu oli tööpäev. Ja siis me sõime seal kõik koos hommikust ja mu isa oli mingi, no nii, kas teil on rannaväljaande talvepäevad siin? Ja siis mulle hakkas nagu meeldima see mõte, et sul on alati nagu mingi suvepäevad on ja aga nagu talvepäevad on palju olulisemad, sest suvel sul on nii kuni lõbus, sul on nii kuni tore ja nagu talv on see aeg, kui meil on vaja nagu, meil on vaja inimesi, okei? Okay? Meil on vaja rõõmu, meil on vaja ennast treatida kogu raske töö eest, mis me oleme teinud. Nii et täna me seda teeme. We made it! Me oleme jõudnud aasta kõige viimasesse episoodi, millega seoses on mul kohe teile küsimus. Sa kogesid praegu sama, mida toimassaaži tädi tegi mulle üks päevast. Aasta on olnud pikk, episoode on tulnud välja mitmeid. Ehk mind huvitab, milline on olnud teie lemmik? Anna alustab. Minu lemmik oli kindlasti Aalika, sest et see väljasõit, see, et ma sain trahvi. See, et juhtus teise asju, oli väga-väga lahe ja andis kogu kogemusele mõnusa jume. Minu lemmik oli... Ota, pole lähemale, pole lähemale. Ei ole kuulda muidu, aga hoia siit all. Nii. Minu lemmik oli kas Karl ja Villem, sest see oli just noh humori. Yeah! Nublik! Mul on klapid, peas ma ikka kuulen, kus see vend esireas karjub. Villem! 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 Vana näitab mulle pilti Maikast. Keskendu, Laura, see on nüüd see professionaal. Okei, okay, ausalt öeldes ma olen kuulanud ainult 1/3 Maria podcastilist ja ainult neid, kus ma olen koha peal olnud. Nagu ma ei kuu. Kuna mina olen nende kõikide episoodide... Jah, kuna mina olen kõikide nende episoodide ema, siis oma laste seast ei pea valima lemmikud, nii et mulle meelsida kõik. Aga tegelikult on alati emad on üks lemmik. Alustame showga. Alustame showga. Cut. Aasta viimase video puhul toome me teie nimedegi erilist. Selleks on rannaväljade auhinnakala. Mis see on? Mis see on? Sina vasta. Rannaväljade auhinnakala on kuidas... Kus me... Mis see on? Laura, miks kas sa üldse tead, miks sa tulid siia täna? Kas sa lugesid briefi, Laura, enne kui sa tulid tööle täna? Jaa, kas tegid oma kodutööd? Ma tulin Instagrami pilt tegema. Teate, ma võin rääkida siis backstoryt. Mina on see inspiratsiooni oma armsalt kolleegilt Sydneylt, kes teeb iga aasta Sydney Awards. Aga see on selline klassikaline, et mingi aasta skandaal ja nagu seal on igast huvitavad kategooriaid. Ja kuna Sydney tegi seda nii hästi, siis no, ma ei tahnud kopida, okei? Okay? Nii et me teeme
sisuliselt me teeme sellest oma versiooni, me teeme rannaväljade auhinnakaala, mis ongi nagu meie väikse twistiga. Me ei ütle teile, mis see twist on, aga no te saate kohe aru, kui me alustame. Ja mina ütlen, et alustamegi. Alustame. Aasta vapper tegu. Nii, ja nominendid on. Ma armastan seda nagu auhinnakaala show olemist. Kui sa ei pane sinu muusikat taha? Kindlalt. Okei, okay, väga hea. Meil on mõlemal kaks tükki, sest et... Ei, lihtsalt announce üks. Ah, okei. Okay. Ah, announce enda esimene. Okei, okay, minu esimene oli... Piidulikumalt. Okei. Okay. Ja esimene nominent on... Laura My Hits hommikuprogrammis Käik. Selgita paari lausega. Sain ootamatult võimaluse minna üks hommik hommikuprogrammi hostima. Juhtima. Juhtima. Ja... See oli väga vapper tegu minu poolt. Kaua sa olid seal? Nagu mingi päris mitu hommi. Mõtlen, palju sa käisid mingi nädal aega, kuu aega, kaua sa käisid? Jaa. For real? Jaa. Mida? Jaa. Oota, keda sa asendamas käisid seal? Üks päev ketit. Üks päev? Ja Indrekut. Jaa. Sa arvad, minu peas sa olid kuu aega, ma ei hitse hommikuprogrammi juht. Minu peas sa tegid nagu... See tähendab, et sa ei kuulanud seda mitte kunagi. Ei, ma kuulasin seda saadet, kui see olid, aga minu peas, kui ma mõtsin tagasi, mul tunne, et see oli nagu terve aeg. Selle pärast, et see oli nii suur otsus, et ma pidin kogu aeg mõtlema ja sinuga arutama, kas ma tahan või mitte. Aha, okei. Okay. No minu esimene nominatsioon aasta vapraimaks teoks on see, et ma jätsin veipimise maha. Nii umbes on kõige vapram tegu, mis see aasta tehti. 100%. Miks nüüd sa alustasid sellega? Ei, no vaata, see ei olnud vapper tegu ainult sellepärast, et wow, you did it, on ju. Vaid see, et ma olen suutnud seda nüüd 3 kuud ja ongoing pidada ikkagi nagu, või noh, selles mõttes, et kinni pidada sellest. Kõik teod on vapprad. See on vapper vaimses mõttes. Kõik, kes on üritanud kunagi mõnes sõltuses lahti saada, teavad, et sa pead olema väga vapper, et sa võtad selle teekonna ette, sest sul peab olema usku ise endasse. Veel üks vapper asi, mida mina tegin see aasta, oli, et... Ma sooritasin oma esimese suusahüppe. Ja kui sa näed seda suusahüppet, siis saad aru, et see jääb üsna madalale. See on nii mängires. Kas sa hüppad üks kord suuskadega või sa juhid 5-10 või 9 hommikuprogrammi? Alustavad, et ma ei hüppan. Ma hüppasin ikka... Ma ikka hüppasin nagu nii palju maast lahti. Ma panen selle videos ja vahele, nad saavad ise otsustama, ikka hüppasin umbes nii palju, okei? Okay? Ja lihtsalt see, kui palju... Ai, tähendab, see ei olnud suusa hüppe. Hallo, Maria, sul on mäluga probleemid. Ma käisin boksil esimest korda. Ma hüppasin sinna kasti peale suusamäel esimest korda. Ma slaidisin. Esimene kord ma kukusin sealt maha pikale. Ma panen video. Ja siis teine kord ma läksin uuesti, see oligi see vapper tegu. Ma läksin uuesti, ma hüppasin uuesti ja ma sõitsin ja ma jäin püsti. Kuidas meie väike vend oskab seda? Rahvas hääletab, okei? Okay? Rahvas teile saate hääletada. Rahvas meie hääletada. Teie saate pärast hääletada, kes teie meelest on tegelik võitja. Nii et need on minu pakkumised ja minu meelest mina juhin. Aga ütleme nüüd siis, aasta vapper tegu on... Ma ei ole otsustanud veel. Okei. Okay. Aasta vapper tegu on Maria suusahüppe. Mida? Maria veipimise maha jätmine. Okei. Okay. Suusahüppe, see ei ole nii vapper. Selge, veipimine võitis. Lähme edasi. Järgmine kategooria. Aasta, obsession või hullus. Nominentideks on Maria jõusaali TikTokid. Täpsustades. Mitte jõusaalis TikTokide tegemine, vaid kodus diivani peal nende vaatamine. See oli mu selle aasta nagu... Aa. Terve mu For You page oli üks hetk nagu... Sa võisid 20 videot järjest scrollida, need olid ainult jõusaalis. Aga minu For You page oli täis lihtsalt Maria jõuksi TikTok. Ja nad algasid alati sellega... Ei, see on nagu no offense, nagu ma vaatasin nad lõpuni. Aga nad algasid alati sellega, et Maria on, et ma olen tagasi oma chimeras. Ja nagu ma olen tagasi siin... Kuhu su point jõudis praegu? Et ma mõtlesin, et see oli see, et sa... Tegid neid nii palju, kõik olid mingi... Ma tegin reast 5 tükki maksimum, ma tegin 4 tükki võibolla. Ei ole, te käisid ju kogu aeg annaga. Ja, aga ma tegin reaalselt TikTokka mingi 4 või 5 tükki. Mm-mm. Igal juhul, see oli minu nominatsioon. Mis okay, sina pakkusid, Laura? Laura aasta obsession... Obsession.
appreciation. Sen aasta villikko olukorta, niin selvä. Mulla on niin palaa, onko eksis se kõik langi? Lykka jalg välja, tead mida vanaama alati ütles, kui sul on palaa, lykka varvas, ja, varvas välja, terve keha jahtub maha. Ei. Laura aasta hullus oli arbuusi söömine. Selgitan. See hullus lõppes sellega, et suvehooaeg see läbi arbuusi müüdana. Minu mõelest sul oli üks hullus välja, see oli hommikusöögi söömine püstijalu. Aga ma teen seda siiamaani. See on nii haige. Ja sa seedid ka paremini, nagu kui sa seisad, siis sul... Ma oran seedimise ekspert, kui teil on kunagi probleemi seedimisega. This girl. Nagu, she knows all the girl. Secrets. Lihtsalt... Laura kirjutab selle menüü välja, nagu, arbuusi, kaks söögi korraks. Mu lapsed saavad väga hea menüü kunagi, nagu nii hea. Aga lihtsalt, kui sa sööd püsti seistes, sul on palju kergem pärast. Ja siis minu lapsed on mingi emme. Miks tädi Laura lapsed nii imelikud on? Miks nad nagu arbuusid välja näevad? Aasta obsession on... Slash hullus on... Laura arbuusi söömine. Nice, liigume edasi. Ah, käib juba, jah. Aitäh sulle, Maria. Võtan siin kohal sõnajärje üle. Me oleme äsja saabunud Elisa originaalsarja Alo võtetele. Kes siis sarja pole ise näinud, siis see on meie Eesti oma The Office. Ehk üks naljakas sitcom, mis jälgib siis ühe autoesinduse kollektiivi töö- ja eraelu ja kus juhtub igasuguseid absurdseid asju. Peaosas mängib Alo Tõnis Niinemets ja kolmanda hooaja režissööriks on ei keegi muu kui minu vana hea sõber Frans Malmsten. No Frans Malmsteni jõuame ka, aga siin võtteplatsi parklas märkasin ma ei kellegi muu autot kui Tanel Padari. Ja linnuke siristab mulle, et ka tema teeb Alo kolmandas hooajas kaasa. No lähme piilume võtteplatsil ikkagi sisse ka. Ikkagi kui on võimalus Tanel Padarit ja Frans Malmsteni oma silmaga näha, siis tuleb seda võimalust kasutada. Ma kuulsin Fransu häält ülevalt korruselt. Skoda bänd Viljo and the Viljos. Käimas ühed väga meelolukad bändiproovivõtted, kus ma tõesti nägin oma silmaga ka Tanel Padarit ja noh, Frans Malmsten oli seal totaalselt oma endas elementis. Ja ta korraldus parasjagu sõike seeni, kus tegelikult põhilise tähelepanu sai enda poole üldsegi Priit Võigemast, kes mängib seal sarjas veel ühte teist väga vahvat tegelast nimega Viljo. Ja noh, ma pean teile ütlema, ma ei ole Priit Võigemasti kunagi veel sellises seisundis varem näinud. Ja sellega tõmbamegi täna siin Elisa Alo võtetel otsad kokku, nagu ikka on kõik Elisa originaalsarjad vaadatavad eksklusiivselt vaid Elisa Hubis. Aitäh teile Elisa, et te mind siia täna kutsusite ja tagasi stuudiosse! Nagu boomer, et ei nii, jah? Okei. Järgmine kategooria, aasta 2023, kannapööre elus. Nominendid on Maria, tervislik toitumine. No see on hiljutine asja, te kõik teate, ma ei hakka ennast põhjendama. Nagu te näete, ma just kritiseerisin Laura menüüd. Vedas. Teine aasta kannapööre, mille mina siia välja pakun, on minu väljakolimine. Ja see oli kannapööre, aga tegelikult minu elus. Küllaltki pööre kanna peal siiski. Ja mul laatsi varvastest, et nagu asja oli raske. I kept you on your toes. Ja, sest kõik, kes on
kunnan kelannut koostama aika. Või lihtsalt meillä oli niin ihan sitä, että me viimeiset aastat olemme äisti läpi saanut. Teavad, että... Miksi sun käänti kylmää tuolla laulaa? Mulla on kylmää, kun mulla on niin valo. Niin. Lihtsalt se, kun sä tulet hommikuittiin, kun sä tallo korruisella ja siis hommikusti, siis niinku... Suuta ajab siin nii värvi, aga ikkagi on tore. See hoiab mingit kohta su südames. Ja kui sul on mingi probleem, sa lähed tema juurde ja see kogu aeg selline igapäevaste detailide jagamine kadus minu elust. Mariale. Tea, ma teen veel parema. Ei no, see kadu niimoodi. aga mis sinu kannapööre oli, Laura? See on üsna etteaimatav. Niin. Minu kannapööre oli taaskord, influenceri, karjääri, pursuimine. Professionaalsel tasemel ka. Ja tegelikult oli asi väga selge. See on tema olek. Ma jõudsin mingi hetkeni oma elus, kus mul oli vaja lihtsalt otsustada, et kas ma nüüd hakkan mingit päris tööd tegema või ma hakkan nagu päriselt proovima sotsiaalmeediat. Ma ei tahnud väga pikalt olla su varjus, aga nüüd see hakkas mulle sobima. nüüd mulle sobib su varjus. Ma leidsin varjus oma koha. oma mõnuse iste koha ja nüüd ma siin rahulikult olen. Ja nüüd sa oled ja... sisse seadud sinna. Ja mulle nagu sobib see. Mulle meeldib. Ja ma olen ähvardatud. Oh. Ja. Nii. Aasta kannapööre elus on... Maria väljakolimine! Ma arvan, et see väärib. See väärib kannapöörde kohta. Pööre on olnud päris hookne. Järgmiseks on meil aasta kõige küsitavam otsus. Mul on kaks nominenti. Sa võid minu nominendi ka välja siis juba. Need nominendid on ühed mulemikud. Number üks. Kolida korterisse, kus pole nõudepesumasinat. Aga sa ei kasuta nagu nii nõusi. Laura, mul on... Jaa, ma ei kasuta nõusi. Ma sõin lihtsalt peopesa pealt. Sa sõid, kui sa elasid kodus, sa reaalselt panid nagu saia ääre peale. Jaa, ma keedan ka nagu peopesa peal riisi, vaata. Sa panid nagu pasteedi sinna määrisid peale ja sa läksid, sa võtsid selle saia sealt nagu köögi ääre pealt ja sa kõndsid edasi. Tea, ma isegi tegin hullemat asja. Ei, sa oled ma võtsin mingi... saia, ma läksin külmkapi, tegin lahti ja ma toetasin selle saia külmkapi. Mulle hakkas paha. Ja siis ma võtsin juusto, siis ma panin selle sinna saia peale, võtsin ta külmkapist ja läksin. Aga probleem on selles, et ma pean actually kokkama ka. Ma ei ole kolm päeva nõusi pesnud ja mul ei ole, esiteks mul ei ole nõusi enam. Ja teiseks nagu terve mu kraanikaus on täis nõusi, nagu multifilmides, kus neil on nagu kunnik. Sa peaks väga uhke selle üle olema. Ma ei ole, ma lihtsalt selatan, et ma võiks võita selle kategooria, aga tegelikult sinu nominatsioon on nii hea, et ma tean, et see võidab. Sellepärast, et Laura kõige küsitavam otsus aastal 2023 oli kitten heelside ostmine. Explain yourself. See on väga selge nagu lugu tegelikult. Sellepärast, et kes on näinud mind kunagi päris elus teavad, et ma olen üsna pika kasvu. Ma isegi ei tea, kas üsna nagu... Meeter 81 pool. Ma ei tea isegi. See on minu pikkus. Nii et sa oled... Meeter 83. Meeter 89 pool. No... Kaks meetrit. 93. Laura on 93 sentimeetrit pikk. Jaa, ma olen 93 sentimeetrit pikk. Oota nii, ja kuidas sa kassi konsakeste juurde jõudsid? Aga nagu mulle meeldib selline... Kui sa nagu saad konsades kõndida, cool, vuu. Väike kõpsukinga moment. Jaa, ja siis ma hakkasin vaatama nagu, mis kitten heelsi nagu müüakse. Oo, 3 senti, 4 senti see konts, ostame ära. Ja tulemus oli selline. Siia paneme pildi. See oli väga küsitav. Nii et... Loomoraal on need. Ära osta kitten heelsi. Ära osta need. Aasta 2023 kõige küsitavam otsus on... Kitten Laura, heelsid. Kitten heels. Miau. Liikume edasi skandaalsetel nootidel. Sest on? Järgmine kategooria on aasta 2023 skandaal. Alustame. No esimene küllaltki skandaalne intsident ikkagi minu elus oli see, et mu korteris oli hais esimesed 2 nädalat, kui ma seal elasin. See on üsna skandaalne. Skandaal oli suur, okei? Okay? See oli hull. Ma nagu mõistan. Yeah. Kujutad, et sa oled väga pikalt otsustanud välja kolida. Jaa, yeah, imagine, Maria, lihtsalt kujutad. Aga kas sa ei teinud proovipäeva nagu korteris või? Mu paps mõtles välja siuks asja, nii, let's settle this. Ei, see on lubatud. Kommenteerige, kas üürikorterit üürides on päris asi küsida prooviööd nagu, korteris? Ja see peab olema veel, see peab olema nädalavahetus ja see peab olema sa nagu selline... Sa räägid mu isa juttu. Pühapäevast, esmaspäeva hommik. Ei, no mu paps oli mingi ka, tee proovi õhtu, mine sinna korteris, ütled, seda pühapäeva õhtul seal ööbida, kuulata, mingi ka lärm esmaspäeva hommikul. Ja täpselt. Ja siis sa pühapäeva... pärast ma kuulsin, et see ole päris asi ja paps tunnistas üles, et väga samasti võiks ju olla, et ma mõtsin välja selle. Nii, et ei, ma ei teinud proovi ööd. No siis sa said haisu.
Ja, niin missä sinun aastaskandaali oli, Laura? Minä läksin Berliiniin sisäämiskeskuksen... Se on minkin tekevät, kun sä vaatat, se on minkin 7. korkko mun haikuttaa, niin et se ei ole isikli. Niin sosa sellaista ikävä oli. Mä kuulisin sisään Berliin, what about it? Sä käit siellä särkikin kautta weekendin konsertilla, se on ikävä. Niin. Lukuan sellas, tein kiirelt. Läksin Berliini sisään konsertilla ja moissin mä entä sõbraga piletit. Ehk siis nagu kaks sellist, pole varem yksi lennanud inimesed kokku, jotta tood yksi lennata. Alendab sellega, et mu sõber ei vaadanud öösel e-maili. Täiesti mõistetav, keegi ei vaata öösiti e-maili, aga mõistetav oleks see, kui ta vaataks hommikul. Jah. Ei vaadanud hommikul. Ja me lendame rahulikult Riiga ja Riias ma jõuan sinna tahvle ette ja ma loen, et lend Berliini on tühistatud. Mitte edas oli kõhtud tühistatud. Ja meil on 8 tundi konsertini, siis ma lähen sinna leite, et hello! Siis oli shock mu jaoks, siis mul nagu ei karpa. Siis hakkas skandaal pihta. Siis hakkas pihta, sest ma olin mingi, et okei, et kas ma telin helikopteri või nagu kuidas ma saan sinna. Sest meil olid... Kujutad, et sa oled stuck lennujaamas. Ja esimene mõte, su peas on, kas ma telin helikopteri või? Laura! Sa oled influenceri rollis liiga sisse elanud. Ei, no Riiga sa ei saa isegi tellida helikopterit, aga... Ta teab, ta uuris. Meil olid sõbrad juba nagu Berliinis ja nad uurisid, et kuidas te toetas siis nagu paanika toimus. Nii, ja siis see teine ta ütleb, et no nii, hakkas printima asju, küsis dokumente, ma olin mingi, mis nüüd saab, kas ta mind tagasi koju, ei! Ja siis ta ütles, okei, so you're gonna leave for Paris in 30 minutes. Ma ütlesin, okei, Paris. Siis ta oli mingi, yes, Paris, then you'll be there for around 3 hours and then you'll go to Berlin. Ma ütlesin, okei, hommikus sööb Pariisis. Minu perspektiiv näeb välja see, et Laura ütleb, joo, et me jäime Berliini lennust maha, nii et nüüd ma olen Pariisis. Ja see oligi põhimõtteliselt nii, sest siis me lendasime lihtsalt Pariisi, rahulikult, kell oli 10 hommikul, sõin oma müslit seal Pariisi lennuamas. Korraks mõtlesin, et kas me võtame Ladureest, kes linnas midagi. Aga see ei kõla nagu skandaal. Ma tean, mis on selle kampaania. Ei oota, kampaania. Kategooria. No, skandaaliks läks siis, kui me magasime Pariisis oma lennuki maha. Oh my god, mul läks meelest, et see juhtus. Selle pärast ma nomineerisingi vabadust selle. Nagu kõrd, et... Jaa, nüüd hakkab skandaal, vabandust. Skandaal hakkab nagu kõik see, et oh, saad Pariisi minna väga äge. Me jõuame enda keiti. Ma veel küsisin turameelt, kus on keit. Me istume seal, sa öeldi, et jaa, see on selle seina taga. See on seina taga. Aga miks me kumbki ei tahanud kordagi seina taha vaadata? Seal oli bussipeatus, mis viis selle päris hooneni. Bussiga hooneni. Ja siis ma lähen ostan vett ja mu sõber tuleb, vaatab mul otsa, et mul tuli sõnum, et lennuk just lendas välja. Ma vaatan. Mida? Ja siis me oleme sinna taha ja me oleme bussile. Ja siis me jõuame sinna suurde, nagu olete käinud Pariisi lennumas. Me käisime koos. See on nagu suur lennujaam. Me olime selles nagu minis. Ma olime nagu selles väiksest, ma olime nagu seal hotellituas. Ja siis me jõuame sinna ja siis ma lähen sinna letti ja ma üritan nagu kõige viisakamal ja mitte loilakamal tiineka hääl öelda, et tere, mind suunati Pariisi, ma magasin oma lennu maha ja mul hakkab 2 tunni pärast kontsert, kas ma saan kuidagi Berliini. Ja siis see mees oli mingi, okei, ma vaatan, meil läheb 30 minuti pärast uus lend Berliini. Ta on mingi, no nii, sinna teie piletid. Ja ma mõtlen, kas ma pean maksma selle eest? Tegelikult ei peaks. Ma ei tea. Mõtle, sa magad lennuki suvakad maa, sa maksad uut piletid ees. Ma ei pida maksma ka. Ja aasta skandaal on... Laura Pariisis. Minu mõelest su skandaal ei on skandaal. See on väga lahe lugu, aga see on skandaal. Sa said hommikusööki Pariisis, sa said tasuta piletid, sa jõudsid kontserdil õigel ajal ja mina kannatsin haisu. Nii et vabandust, siin on üks võitja. Kas sa haisaks ära? Ei tea. Ma ei saa kunagi kindel olla. Mul käis torumees, et ütles, et tõenäoliselt mu torus on lind ära surnud. Jaa, ma kuulsin seda. Minu torus suri lind ära ja sa käisid Pariisis hommikusööki söömas. Siin on ainult üks võitja. No nii, Laura läks oma kaelalused kuivatama, aga minul on teile veel üks eri kategooria. Aasta on olnud tegus ja Bitcoin ju ja no raha on kulutatud ka päris palju. Me juba mainisime siin Kitten Hillse, toimus ka veel igasugused küsitavaid väljaminekuid. Nii et Swedbanki toetuselt toome me teieni 2 eri kategoorialt finantsmaailmast. Number 1 on aasta 2023 parim investeering.
milleks mul ei ole väga palju valikuid. Kas mu üürikorter või mu kolm teraapiasessiooni, mis on üllatavalt kallid. Kui ma peaks enda kahe vahel valima, siis ma vist isegi valiksin oma teraapiasessioonid, sellepärast, et ilma nende, et ei oleks ma seda väljakollimise asju üldse suutnud teha. Ja minu mõttes on alati investeering, mis on väärt seda. Kuigi olge maus, et eks see korter on ka päris hea investeering, aga ütleme investeering endasse, enda vaimsesse tervisesse on alati kõige parem. Aga noh, see on juba igav kategooria. Räägime parem aasta 2023 kõige küsitavamast ostust või investeeringust. Te ei taha teada, mis mul oli, okei? Okay? Kas sul on mingi hea splurge? Ma võin tulla tagasi. Tule korda tagasi. Kas sul on mingi hea splurge, mis sa tead? Jaa, mul nii, on. Mis sa tegid? Positiivses mõttes või? Ei, halvas mõttes. Mis su hea ost on? Ma investeerisin reisimisse, sest et ma ei ole kunagi nii palju reisinud vist kui see aasta. Ja mul on tunne, et see oli hea koht, kuhu ma oma teenitud raha võisin panna, näha maailma. Kusjuures mina tegelikult investeerisin ka reisimisse, sest ma ostsin ära ühe muunistuste reisi, kuhu ma lihtsalt ei ole jõudnud veel minna. Aga see on 100% worth the money. Aga tea, mis mu kõige hullem investeering oli? No. See ei ole mitte 1% isiklik selle koha omanike või tegijate vastu või ma ei taha kuidagi offensive olla. Aga ma käisin söömas ühes väga kallis restoranis. No, ütleme, selline restoran, kuhu sa nagu lähedki kordelus põhimõtteliselt Eestis. Paku palju ma maksin seal ühe õhtusöögi eest? 670 eurot. Näkku? Kokku. Jaa, kokku 670 eurot. Ja see on suht klaus. Ma maksin näkku 350-4 sotti. Ma maksin 4 sotti õhtusöögi eest. Õhtusöögi! Okei, ma pean tunnistama, teada, ma ütlen, see oli see 180 graadi restoran. Aga konseptsioon... Selles mõttes see raha oli worth it, et see õhtu mul ei olnud mitte millegi üle kopiseda. See oli nagu maitsev, sa said kõhu täis, vaata tavastin, et sa käid fancy's restos, et raha nagu, et üli vähe väiksed rood. Ei, see oli vapustav, aga ma ei saa endale õigustada 400 eurist õhtusööki. Olles lihtsalt nii noor ja loll. No... Mina õigustaks tiga, mulle meeldib õigustraama otsuseid. Aga nagu mõtle, et see oli see atmosfäär, see hetki, see kogemus. Ei, see oligi, aga see oli ühtlasi ka 400 eurot lihtsalt. No. Ja aga kõht sai täis. Ja aga vaata, kõhtu saab nagu 4 euroga ka täis. Kõhtu saab nagu 40 sendiga ka täis. Sul ole vaja 400 eurot maksta. Ja, tegelikult mul oli rahaliselt väga responsible aasta. Aga lihtsalt vaatse õhtus, õhk oli siga väike vääratus ja siis ma olin rajaval tagasi. Nii et. Järgmiseks on 2023 aasta near-death experience. Ilmselgelt on esimeseks nominendiks minu mandlioperatsioon. See on nagu päris near-death. See oli near-death, aga mu lemmik oli see, et kui ma tulin koju ja sa ei tohi rääkida mingi nädalaega või tegelikult, noh, ma ei tea kui kaua. Siis Laura tegi piiriili, mis oli mingi, Maria ei tohi rääkida, võrdub, parim päev mu elus. No, see oli üsna äge. No, kui ma rääksin sest ise endaga. Kahju, et me selle aasta kohta teemast, kus ei oleks aasta, on mõeks väga palju near-death experience. Nagu mina olen väga palju draamasi läbi elanud, nagu füüsilisi draamasi. Nagu mingi põlv liigasest väljast, nagu mõeks peaga halvatuks jään, nagu I've been there. Minu near-death experience oli pigem nagu, see on päris nii, et ma suren nüüd ära. See oli lihtsalt ei, nagu naljakas. Mul ei olnud ka, et ma suren ära. Sa oleks mind vabalt selle ära surra. Ei, mandlopi surmareit on mingi all 1%. Ma vaatan, et lõigad su kurgu lihtsalt. Jaa, aga see on väga ohutu, see on väga tavaline operatsioon, see tehakse kogu aeg. Jaa, aga see on seotud nagu operatsiooniga, et sa lähed nagu, et sa nagu lähed nagu narkoosi ja kõik see. Nagu... No jah, ja sina käsite Weekend ja Sirjas, see oli sinu near death experience. Jaa. Tegelikult üks oli veel, aga see on jälle seotud seedimisega. Mina käisin kevadel. Aga nüüd te juba teate, kui halb Laura seedimine on, nii et te mõistate, miks see oli surma ei, see on just hea. Lähedane kogemus. Aga siis see läks peki Iirimaal. Ma käisin Iirimaal nädalaega ja iirased söövad väga palju külmutatud toitu. Ja see oli kõigi probleemid, kõigi olid kõhud kinni Ehk siis välja, sinu near-death experience ei olnud see toit, mis sa sõid, vaid see, et tervel klassil oli kõht kinni Iirimaal. Jaa. Kui mu klass vaatab seda, siis ainult ma... sinuga juhtub seda. Me peame selle välja. Aasta near-death experience on... 3, 2, 1... Maria Laura Hais! Kõhu kinnisus! Ei, ärme jäta edasi, siis palun. Kõik mu sõbrad teed nalja, et mul on mingid kõhu probleemi. Ei, Laura, see ei ole mul... See on rast kõigil tervel Eestil on. Nad ei söö külmutatud. Me sööme, Laura, külmutatud toit sa iga päev. Sa ei saa aru, millest ma räägin. Ma ei saa täpselt aru, jah. Ma ei olegi nii krampi, sa väga vabad laba nagu. Mul läheb see laba kogu aeg krampi. No, sul on magneesiumi. Nii, kas me skipime meelde jääva üritus? Skipime eelmise.
Ei. Tai niin villik. Meillä on viimeiset kaksi kategoriat. Aasta. Mom, I made it. Era. Number 1. Me täällä uitet. I'm so sorry. Minä, me armastamme Eestit saattas. Se oli äkää. Se oli väga äkää, kuinka mä en jäänyt yhtäkin vastuusta. Mulla sosistettiin kõik, että... Mulla on niin paljon austusta, että sä tegit seda. Sellepärast, et... Se oli niin raska, että... Ei nagu iga kord, kun me oleme kuskil vanaisen vanamööris kunagi vaadanud või kodus, siis sa vaat... Küsimus tuleb või kuldvillak. See küsimus tuleb ja nagu terve pere hakkab pakkuma. Terve pere on mingi, miks ta ei tea. Et nagu peast... Jaa, see oligi kuulem, et alati ma vaatsin oma vanaisega seda ja ta oli mingi, no kuidas nad ja, ei tea. Miks olosud neid noori sinna teleka ette? Vanaise seda ei öelnud, aga ta oli mingi, kuidas ta ei tea. Ja siis olin mina seal, ei teadnud mitte midagi. Tead, sa teadsid ju. Jaa, sest mulle sosistati. Mis oli sinu mama ei meidit hetk? See oli ikooniline ja nagu kõige paremas võtmes. Mina alustasin see aasta koostööd rahvusvahelise brändiga ja sain ka kutse. Poola. Ja see oli minu jaoks mama ei meidi moment, sest ma ei ole kunagi... Laura käist komandeeringul Poolas. Ja nagu selline... See, et mind saadeti välisriiki üritusel, oli minu jaoks mama ei meidi. Nagu... Mind ei kutsutud nii, et... Ja aasta mama ei meidi moment on... Laura komandeeris! Samast asjast räägime. Meil on jõudnud viimase kategooriani, mis on üks mu lemmikuid. Sest no, alati sa nagu, noh, me räägime highlightsidest ja mis kõik läks nii hästi siin aastas. Ja sellepärast ma panin viimaseks kategooriaks 2023 aasta kõige piinlikuma olukorra. Mul oli ühte piinlikut, aga siia alla lähevad kõik hetked, kui ma lugesin inimest valesti ja hakkasin kallistama inimest, kes mind ei planeerinud. Kallistada. Iga kord, kui see juhtus, mõtsin märgmised 4 päeva selle peale. Ma see on üsna naljakas, kui ma kujutan ja mul ette... juhtub kogu aeg seda. Aga ma tõsiselt kujutan ette, et ongi mingi, see on mingi väikseline ringikene, kus kõik on ja siis sa sisened ja mingi, oh, tšau ja sa kõik kallistamist kõikas mingi. Mm. See on veel fine, kui on palju inimesi. Aga kõige hullem on siis, kui sa oled inimesega nagu kahekesi või midagi ja sa ei saa aru, kas see on kallistamise hetk või ei ole. Nagu mul on seda nii freaking palju elus juhtunud lihtsalt. Ja see on igakord sama piinlik. Nagu viimane kord ma olin Annale mingi, ma ei saa elada enam lihtsalt. Nagu äkki on aeg omandada platsi nägemine. Jah. Mind nomineeriti või siis valiti Kids Choice Awardsi lemmik Eesti mõjutajaks. Minu teada on sulle ka see pakkumine. Vist küll, jah. Aga nagu ma ei vaadanud seda otsuselt midagi erilist, ma siis nägin seda kui ägedat võimalust, millest osa võtta. Õhtuleht kirjutas mulle, et ma tahan kommentaari selosas anda, et kõik nagu nomineedid annavad ja ma ütlesin muidugi. Ja ma ise ei teanud, kas sa läheb netti, kas sa läheb paperile, kuhu see üldse läheb. Ja siis üks päev vanasi helistab mulle. Ja helistab, et Laura, sa oled paperlehes, et nii äge. Ja siis ma mõtlesin, et kuule, vale lapselaps, nagu täiesti vale lapselaps, et nagu alati vale sellistab, kui Maria on kuskil saates või raadios või ma ei tea, teatris või kus iganes ta on. Ja siis, ei päriselt, et ma ei tunnudki sind ära, et nii veider pilt, aga täitsa Laura Rannaväli. Ma lähen 2 päeva hiljem seda ise otsima poodi. Te mõtlete, miks mu vanaisa ei tunnud mind ära. See on foto, mida isegi minul pole, see on mingi pressifoto. Paberlehel on voldid. Ah, sul oli Volt otsa näos või? See Volt moonutas mu nägu. Ah, oh my god, näita. Näita ühtelega. Need sõrmed, millega sõida sirgeks seda ajada. Mul ei ole nina! Mul ei ole midagi! Nagu, see on nii hull! Aasta piinlikum hetk on... Laura Õhtulehe pilt. Ehk sama asi. Ja. Kas keegi teab, mis on Õhtulehe paberilehe lugemiste nagu... Suht tiraaž või? Harilik. Rauna teada. Kõige suurem on neil üldse. Kõige paremast, et see, et vanas ei tundnud ära siin. See on ta funniest. Ja sellel toonil ongi hea meie rannaväljade auhinnakaala otsad kokku tõmmata, sest ma olen nii väsinud. Nagu miks me kaevame need asju üles, et ja, kõik, mis ma olen maha matnud nagu enda peas, nagu miks me ma kaevame, tea, nagu ma olen nii väsinud. Ma ei saa nüüd magada. Ma olen unes seda. See tekk on läbimärgsetult, kus see... Tead, mis läbimärg on või? Mu fucking kaelalused.
meil on kolmanda tiimiliikme eri segment. Anna, mis sinu kõige piilikum olukord oli see aasta? Mul on liiga palju. Mä läksin Mariaga The Body Shopi PR-eventile ja mul olid jalas üksid, mis olid nagu veits mulle väikseks jäänud. Sellised office püksid. Ja nad olid nagu väga office püksid. Ja juba enne seda mu klassiad ütles mulle, et... See oli nagu koolisena. Jah. Et Norm Peirsa sul nendes pükstes ja ma olin mingi, aah, nice, thanks. Ja the moment, kui ma astusin koolist välja ja istusin Maria autosse. Eks graafilis pilt ei saa panna, aga... Igal juhul ma istusin Maria autosse ja käib räige põhaks. Nagu räige siuke rebimine. Siuke let it rip, girl! Ja ma ei saanud aru, me kumbki ei saanud aru, mis juhtus. Ma ütlesin, et ma istusin Maria küpsised pooleks. Anna nägu oli juba siuke... Nagu täiesti šokeeritud. Ja siis järgmine, et ma tunnen, et mul on kuidagi väga vaba ja nagu õhuline olla. Ja siis ma sain aru, et... Ja kõige hullem asi selle asja juures... Selle asja juures kõige hullem on see, et mul oli fucking jakk, mis ulatus siia maani. Nii et mu persa oli nagu... Ja siis me pidime jakid ära vahetama ja sellest päevast saati on see sinu jakk minu käest, teada. Ja ma antsin selle sulle. Ja. We wish you a Merry Christmas. Neil on jõulud olnud juba. Ja jõulud on läbi, kui nad seda kuulevad. Ma loodan, et teie pühadeaeg on olnud imeilus. Ma loodan, et see on palju piparkooke, mitte arbuusi. Thank you.